kembali lagi bersama Mas Arya Jogja ya. Kali ini kita mau membahas suara ngorok dari Toyota Camry. Suara ngorok itu kemarin diidentifikasi berasal dari water pump. Jadi pengidentifikasiannya melalui memakai stetoskop ya. Jadi di stetoskop bagian pap satu demi satu kemarin itu diindikasikan dari water pump. Jadi ada semacam gearnya gitu, jadi mungkin oblak atau gimana, jadi akan menimbulkan suara yang ngorok. Jadi ini saya tunjukkan untuk suara ngoroknya. Nah, suara ngoroknya berasal dari dalam sini ya, suara ngoroknya. Nah, suara ngoroknya dari dalam sini. Nah, ini water pump yang sudah saya beli ya. Nah, ini tahun 2005, jadi masuknya ke ACV 30 ini mesinnya 2AZ, serinya ACV 30. Barangnya seperti ini. Jangan sampai salah beli. Nih, ini ya. NPW. Ya, ini setelah diservis ya, ganti water pump, suaranya seperti ini. Jadi suaranya kembali halus. Suaranya kembali halus setelah ganti water pump. Mantap.